Tabukbo haino hai Mukumu TV nai tongnai khapni takhuk tei bukhuk songno. Khapni takhuk tei bukhuk song tini bai de 6 sanai thangkha hwnkhe tini 6 September, abo hai khlaino tini haino hai Koruk Press Club tei Srikanto kamini lukurok haino hai tini chenglai phika chini takhuk okra Biromoni Tripura ni mangkwtwi bubagrani bagwi. Haino hai tini kwbang kuk lukurok sanani thangkhe 50 jonani kwbang lukurok tongo. Tini oro phungni 9ta ni simi chenglaimani, tabuk tamwi tongo 12ta ni sai kwbang. Abo hai kheno salni sal, salni sal omo hai kheno phan bari tongo, tamni hinkhe chini takhuk okra Biromoni Tripura ni mangkwthwino khurnani bagwi yang yang kwbangma Tiprasa o kami amchai tongnai, o area tongnai joto lukurok bo haino omono twi phan kasalaijak. Bo bwswk agoi twlangno chwng sana satai kwlaio, miyani sal eba miya 5th September ni salo sana thangkhe mo lachima singcha hai kwlai tongo. Hapang che chengra hai thwngmani hai kwlai tongo. O kami amchai lukurokno chikon khai nukmani da eba siya hai khe nukmani bagwi da omo hai kwlai. Miya 5th September ni salo 3 ghonta eba 2 ghonta hai phai oro borok JCB phai phunugwi thangbaimani. Phiya ba tini hinkhe phung jora aisugo kisasa watwi rwma bai borok habwi manliya. Hinkhe tini borok koktwma mankha, koktwma manwi aswk Tiprasa lukurok kwbang phaijak hwnwi borok koktwma manwi tabuk haino hai tei kaisa hawal khangnai, wakhangnai malkhung eba JCB phai tongo hwnwi samani kok. Hinkhe norok uansugwi naidi, hapang bo bwswk khlai o Kayaram kamini luku tei o yang yang tongnai, o kami gana tongnai, amchaio tongnai je lukurokno bo bwswk khe thwngwi tongmani eba cheng chengra hai khlaiwi, siya hai khai tonijakmani. Abo hai khlaino ang norokno tini bo bwswk jora tei lukurok omono samungo agokjak chini takhuk okra Biromoni Tripura ni mangkwtwi khurnani, norok puilani simi paithak jora kwrwngwi nai tongo. Thangnani lama maya. Masraimung nangni bagwi chwrai phangsini bwkhani jala kwmani tisa tongna hamya. Thangnani lama maya. Ang Korbuk Press Club President. Takhukrok norok nugwi tongo ani uklogo samung tangnairok. Yak baksa khlai chwng tini dal bidal ruwajarok bai salaimani yagulo chwng tini khe Srikanto para bai o samungno tanglainai hwnwi uansukmani bagwi tini Srikanto kamini lukurok chwngno chuba phaikha, norok nukha na. Phiyaba kaisa belaino lachima singsa ri hwnsinai ang phungo tini phung, tini hinkhe 6 September, tini bai Korbuk Press Club ni adongrok phaiwi takhuk Biromoni Tripura ni nokhla o tent tangwi tongmani 1st September horni simin phaimani tini 6 September wngkha. Hapangno chwng o message no rohorna nai tongo, tangwi takhuk Biromoni Tripura ni mangkwthwino khurchai manya. Tini norok nugwi tongo chini uklogo borok kwbangma no phaiwi oroni hathaino dungkhlai tongo, sakani simin tola, tolani simin ayang nor, nor, nor laiwi. Oro kisa kok sathai kwlaio. Chwng koktwmani bisingtwi norokbo nukha na social media rogo, dal bidal channel rogo bo norok nukha na, tei Facebook rogo bo norok nukha na, JCB lai thangnai 5 tarik ni, 5 tarigo JCB phai ha wakhakmani. Phiyaba kisa belaino lachima singsa, chengra hai, se chengra hai khe chwngno ma tongjakmani hai khe ma tongo. Hapang, haste hapang hwnwino ang hwnwi mano. Tamoni bagwi hinkhe tini 5 tarigo JCB phaikha. Phungo ang communication khlai nai naimani koktwma mankha, miya tini aichugo watwi phaimani bagwi, watwi phaimani bagwi tini JCB phaimaliya, abotwi koktwma mankha. Phiyaba norok nugwi tongo, oroni lukurok takhuk Biromoni Tripura ni mangno khurnani bagwi ani uklogo norok tongwi tongo, watwi pantwi thagrwi manya borok ha khurwino tongwi tongo. Paithago ang tabuk diporni 12ta hai tamkha, ang koktwma mankha JCB phai tongo hwnwi tabuk. Hinkhe mane in totally chwngno tamo belai patla sa khlaiwi, chini takhuk Biromoni Tripura no belai patla khlai, belai chikon khlaiwi nukmani bagwi de hapang ba obtwi hai khe wansugwi wngmani, wansukmani kwlaikha. Bahai khe wansukmani kwlaimani kok hwnkhe abtwi hai. Miya phuru JCB le phaikhano, JCB le phaikhano, obo joto bo nukkhano. Tamoni bagwi a JCB horo le kiphilwi kuaiphango thangwi thwina nangba? Bo oro khe thwi manya de? Ki hapang, mane bwkha kwrwi hai, mane chuba phano ahaino advertise rwna naimani hai khe ang khe ma tongo. Hapang tumungno chaitok kha hwnkhe tangwi JCB thaisa ba, thaini tangwi rohor manya ba, thaitham tangwi waisa bai rohor manya ba, ha sal sal hor hor wakhagwi naila. Salsani bisingo no JCB o mang kwthwi khurmani jagao phaiwi mano. Salsani bagwi phaikha, salsa bo hwnwi manya, dipor sani bagwi phaikha, ha wakhakha thangkha. Tamni le thangnani nangkha ba? Light rwui, light rwui, yagra debra light rwui, tamo, tamo samung tang manya da? Samung tang manya de? Ani proshno obo Tripura hapangni thani, Tripura government ni thani belai kheno hambai. Chini samung tangmani no nugwi chwngno chubachu khlaiwi takhuk Birmani Tripura ni mangkwthwi khurnani bagwi hapang bo chaitok kha. Ang belai kheno hambai, government ang belai kheno hambai rwo. Phiya ba rwkha ha, phiya ba kisa chesta khlaiwi chini slai phano norok teibo hapang rok, government rok chini slai norok teibo chesta tongo, kisa phunuk di. Norok nugwi tongo, jus salni sal phiya ba bari tongwi tongwi tongo. Komimani kwrwi salni sal bari no tongo. Hwnkhe norok chwng bai kwrwngwi tongwi tongdi. Aswkno sanai khwna bopti hai wngno, bopti khe chwng wansuk laijak, kebo siya phiya ba. Khwna tamo wngno, khwna chwng teibo step kotor khe naharnai, salni sal chwng bari se tongnai, komimani tonglak. Obo wngkha Swmai Korbuk Press Club ni tei belai tungsajak o amchoini kami amchoini lukurokbo haino jotono hambai. Srikanto kami. Srikanto kamini. Tamo kha khlai, tabuk swk jora norok kami basaui bini mangkwthwi khulainani nangkha? Chwng kha khlaigo, chwng jate irgo Birmani Tripurani tok okra bini mangkwthwi hapung tola tongo, oboni bagwi chwng sorkar ano bo swk din chwng request khaikha, tabuk phano borok miya jora o dodar gari phaikha, phaikha JCB phaikha se, je rasta o de wakhagwi 2-3 ghonta se wakhagwi thangkha miya jora o. Tini jora le watwi no dosa rwgwi tini phaiya. Haiphano chwng kamini borok rok chwng naina muchungni bagwi bini Birmani Tripurani mangkwthwino chwng tini bini bihik bo samani bagwi chwng bini bwkto thwikha thwikha bini bwkrwng kungsa phano nainani muchungo hinmani bisingtwi chwng joto parani borok rok bwkha tongya chwng tini takhuk bukhukno chwng je khlaiba chwng bini mangkwthwino chwng tini karinai hinkhe chwng joto phaijak tini keha nokni keha kainwi chwng je mansa chwng phaijak tini je khaiba chwng maya sa jora chwng okra Birmani Tripurani mangkwthwino chwng karinani bagwi chwng chesta khainai. Government eba hapang tamni bagwi sakthai yang na omono twi? Abo government rok bo borok siya chwng loge loge bo hapung sejagwi thip kha matro se chwng borokno sakotai. Sahorjak. Sakotai. Tok phano tini bai bini mangkwthwi 18 din kabai tongkha. Tok phano government rok mungsa khaiya. Sudu phaikhe simi thangwi lama rokno dosa rwgwi tongo phaiya. Hwnkhe miyani salo khe tangwi phaikha borok? Tamni bagwi JCB rohor kana? Miyani salo phaimani khe borok tini chini takhuk rokni bisingtwi chini Korbuk Press Club ni bisingtwi kwbangma samung borok saktharmani bisingtwi joto sara Tripura o tini Birmani Tripurani mangkwthwi tini 70 day kawi tongkha, tini bai tei 80 day, aboni bagwi bini mangkwthwi khusajakya hinkhe borok tabuk media rok samung khai tongo, eba khe borokni saktharmani Na, media simi ya, oro tabuk norok o chuba phaikhe Korbuk Press Club no tei Kairam Para bo tongo, norokni kami Srikanto bo tongo, TRPC colony bo tongo, Kwaiphang bo tongo, chubai tongo. A bagwi no tabuk o sujora samung agwi tongmani. Samung agwani bisingtwi se borok government rok aboni bagwi borok kisa tini lama swnamwi miya jora 2-3 ghonta phaikhe JCB thangkha, aboni bagwi borok sara Tripura o borok kosa rwmani bagwi kono sorkar mungsa samung khaiya. Sudu oroni kamini borok rok simi se bini mangkwthwino khusanani bagwi samung khaimani bagwi se borok yuyan bai miya jora o borok JCB gari rohorkha. Hwnkhe JCB miya rohormani yagulo tini le phara phaikha? Tini phaiya, miya phaigwi bo, miya bo borok 11ta ni simi samung khaikhe 3ta jora, 3-4 ghonta tangwi se miya ni bisingo thangkha. Tini khe watwi ni dosar khe borok phaise phaiya. Ar nwng bo hai kha khlai, kubui kubui ni da hapang ni bisingtwi borok JCB bai khura khurno, o chini takhuk okra Biromoni mangkwthwi no. Kha khlai borok jodi tabuk to joto sara Tripura o khnawi mankha ba. Chini Birmoni Tripura ni mangkwthwi sudin kawi khursajakya, aboni bagwi borok joto borokni chapni bagwi tei eba khe kamini borokni chapni bagwi borok khursanai, khursanai phaimano, bo hai khursanai bo 1-1.5 mas khlai rwgwi tini somoi nawi tongo borok khursanai, khursanai hinwi. Just acting eba show phunugwi tongta borok? Abo simi phunugwi tongo borok. Acha, nini mung takhuk? Bineswar Tripura. Nwng nini sinimung kisa sagra di do. Sinimung khlai imang khe Kairam para hingo, ang khe ani para ni khe Srikanto para. Srikanto para ni khoroksa twiphang eba ruajang wngwi tena? Ruajang. Ani mung khe Bidan Tripura hingo. Acha. Ayong chwng sina naimani khe hai, tini norokni kami khungsa. Tamni bagwi o jaga phaiwi je omo hai khe chini takhuk okra Biromoni Tripura ni mangkwthwi khurpainani nangmani tamo, tamo karon tong? Karon khlai obo to chini dorkar. Chwng to ma khunai. Chwng khuya khe chwng to joto kamini borok ma chuba lai ma nainai bono jate se chwng bwkrwi kungsa phano ma nainai. Chwng tabo bono jodi thwijak bini mangkwthwi se hinwi proman se chwng phunuk maya. Chwng bukhuk bai se sagwi bono paithor maya. Tabo media rok tongo. Media ni sate sate chwngbo naigo, jate bono aro chwng gam khai khe media ni sahaijo bai, sorkar ni sahaijo bai, tam maya bo manai, himno khumano hingke asa khe. Acha, yong kok khe do, omo to sorkar eba government ni samung se. He government ni samung ni bwkhak teibo government se khlai tei hai diba? Obono. Tamni bagwi kamini lukurok le phai khlainani nangkha? Government se tabo joto samung tangya hingkhe. Government tabo samung tangya na? Oh. Aboni bagwi? Aboni bagwi chwng jate lukurok chwng chaya phano, nije nungni samung tangya phano, chwng Birmoni no, bo to chini tokhu, chini bukhu, bukung bara joto bini deha bo osok, bini bwthwi bo osok, bini bahan samani bo osok, chini bo sao ta. Bini sakai chini bo sago. Obono chwng saijo ma nainai. Ar se ma phainai kamini borok. Acha, hwnkhe yong miya to chwng JCB eba doja rok hapmani nukha. Hwnkhe chwng tini khe mampli abo hai kunu mungsa mari manliya. Tamni bagwi abo kisa miya tamni bagwi phaimani? Bono to ang bo saimaliya, JCB thangjak hwnkhe ba ang bo khub khago tongthok thangkha. Jodi sate sate rasta khai rwkhlai, tai aro kisu sorkar bo phaimano, saijo khlaimano, lama se kwrwi hwnkhe. Obono uansukha, ang bo to tini no naiphaikha. Borok khe tamo o chini takhuk okra Biromoni Tripura ni mangkwthwi khurnani da phai na JCB tamni hap nwng tamo saimanmani yo? Ang khe saimaya. Saimaya? Oh. Tini to phaiya hwnkhe ba saimaya. Chini para go 135 poribar kao. Chwng tai aro khwnarok phano chwng dape dape phainai. Ma nailai sinai. Abo to chwng to bobo jotono chwngno khwnai tongo, thangjak khlai bobono ma phainai. Bobono ma phainai ino para ni, oi aro Horimohon para tongkho, kaye Waukhiram tongkho, Waiphang tongkho. Bobo sukhainai dai kokno khna khe phainai. Oh. Khnai tong phle. Oh, oh. Ake babu songno ang kisa swngna muchungo. Mwtwi jini sadharon no tamni phariya ba sorkar. Isa khe lege pharni asa khlaio. Phlai tangnai sublai phlai. Gromin netao. Ake benile sagor darigo phlai kwlaiwi se trugwi mano. Chini mano sadharon tamni romaya. Tamni bo romaya sorkar. Chwng hingo mase mana raya khe chwng iro i borok maya sa mang twi maya chwng chwnglai ma nainai parani masa yapha ma nainai. Lukura nang klai, imwtwi klai tongnai chini bukung bana jotoni bo mwtwi khe jate chini khai hono wngthu. Aka ang government ni rok koiwi tongo. Government to o saijo saijo khai mano. Ichha khlai khe phario. Ang tok sable phlai jodi tarne bo pilot tongo. Phlai accident khlai phlai sagoro khlai o sagorni phlai no tam khe tisa maka. Imane sadharon jinis nojor raya ko ang hingo chini social media ro tona jate mano janang no wngthu. Imano proshno khlaina wngthok. Bono chini Korbukni je press club no su khub hambai ma rwkha. Jodi ajke chini Korbukni press club bo chini bukung bara wngsi irok kha nango. Ajke jodi bukung kolok rok hwnkhe le sono naiya bung khamon. Agartala ni rok chini je media tongnai rok bobo khobor rok no mankhna. Ang bono joto ani takhuk bukhukno ang bono je takhuk rokno hambai ang jano. Jate im chini Birmoni bo ani dada se, ani dada se, ang bo bai tongo, chwng bo bai, bo mankhe bo bini bwsa bo kwrwi. Bo kwrwi ja bro bo bukhuk kahama se bo, bo iro tongjago. Bini mang kwthwina chwng kisa phano ma nailai sinai. Government torof theke public chwng to nainai, chini media torof theke media no chwng saijaga, media bo chwngno saijak khlai paikha. Oi je tao iro phainai rok kiu kiu ba jurok chajago babu, tobo yakare phaio. Tamo hwnkhe kisa saijak. Obono kok. Karingo raisongni bwlwngo langmani hadugo. Ani bumung Dharma Tripura. Nini iri tamani bagwi? Chwng iro chini takhuk Birmoni Tripura haphujagwi tini bai 17 din wngkha. Bini bagwi bini je mang kwthwino chwng nainani bagwi, khunani bagwi oro joto chini Srikanto parani wngwi phaijak. Bini bagwi tabuk jora 17 din kamani ulo chini government kuno phano ero phaiwi kuno naiphaiya eba kuno malai phaiya. Bini bagwi tini chwng government twmani sina. Chwng bur kiha twmani ro. O government chini public rokni bagwi chwng samung khlai twi chwng tini sorkar swnago. Sorkar swnamani ulo chwng chini borok thwigwi, chini borok jekunu wngmani jorago chwng kono help maya. Omo hai chini jora haya kwlai tongmani jora. Kono government chini Tripura state go duita engine tongo. Bini bagwi chini o keha borok chwngno obo khlai phaiya. Bini bagwi chwng tini naigo government ero phaigo chini mang kwthwino bo tisagwi phunuknani wngthok. Tamani khe chwng bur twmani bagwi ro chwng public rokni bagwi help ni bagwi chwng joto borok government swnago. Phaijak thwi, bini bagwi salsa simi phaikha borok. Salsa tini hwnkhe chwng aidro phaimani chwng JCB gari nuya. Sudu lama simi swnajak nugo ode. Bini bagwi tabo aro ode sna snaya abo chwng siya. Chwng tabo ero joto bro samung khlai lai tongo. Khlai tamo wngnai? Abo hai jodi tongmano khlai kha khe chwng pura rasta block khainai. Sara Julaibari bisingo chwng joto rasta block khainai. Bini pore chwng public rok tamo action nana abo chini bwskango thangnai chwng.